Thaij kiag tam sim no au loj, koj txhob chwv peb qhov dawb dawb no, koj chwv kiag peb qhov dawb dawb koj rov qab kiag. No yog uas tus me nyuam xiam na. Hnub no, no yog nyob rau lub zos Khej Nyas yog tus tub lawm, tus tub xeeb ntxwv tus me nyuam xiam lawm. Siv zog li, tsis ua cas. Siv zog los tau. Tsis yog yeej los lub qhov rooj no los. Tsis hais lus ib lo lus na los, hais lo lus. Hais ntsis to xwb. Yog no, cov sij hawm no peb coj mus foob kab no. Txoj kev no phem do do no faib xa. Puas thawj lub tag kis no kuv pais sau nyiaj yog tsis kam thiab. Nej muaj tas dis no thiab los? Nej muaj tas dis thiab los cov tsev no? Muaj na. Kawg tias mus sau nyiaj ne. Yog li hais tias thaum txog kuv mus xiam yog ces cov tsis kam tshwm nej xam muab txhua na. Kuv tus me nyuam lawv twb tsis pab tuaj thiab no. No na, yog coj me tub xeem tuaj tag ib sim neej rau zaum qhov no, qhov no tsis muaj hnub rov qab los ua kwv ua tij, los nrhiav mus nrhiav niam nrhiav txiv tshiab dua ib zaug. Niam thiab txiv quaj quaj tu siab kawg nkaus li, xyov hnub twg lub kua muag thiaj li rov tu hais tias kom tsis nco tus me tub lawm. Ub, hwm ntoo no mas ntshe 20 lub xyoo tom ntej tseem khov mus qub hwm ntoo no. Koj cheb pem los koj thob qab pem los koj cheb los tawm los los mus. Lub no kuv txiv lub, tsis tuag tsis ciaj xwb mas. Lub no kuv txiv lub no kuv tso qhov no tshoob thiab kav liam. Lawv tso ze, txhob tso tshoob no mus ua ki no lawv tso tshoob mas tso kiag qhov no tshoob no. Kom tshoob kiag tom no mas tsis hais tiam sis mas tshoob nws nyob rau pob mas ib yam li ntawd. Tim teb chaws Amelikas na. Twb mus nyob ntawd mus, tus paub na. Xeem. Koj control hu koj tias koj thoob ntuag na mog. Hu koj tias koj ris ntuag. Peb Hmoob txoj cai yeej tau ua li no rau puag pem Suav teb los rau qhov no nawb, peb keeb kwm peb yeej tseem coj raws li no ib txhiab ib txhis nawb. Me xeem os, hu koj khau nyab, koj tias koj khau nyab ntuag na. Ib co tuaj tom no cov cov uas Ob tug tuaj sab tim, tuaj sab tim, tuaj sab tim na. Ob tug, peb tug tuaj sab tim. Los sab tim no txhob maj, txhob maj. Lauj cov saw nws noj ko taw. Koj lub pom, kuv lub pom, tsis lub ni. Nkaj koj tuaj kiag no, nkaj koj txhob tsis nkawd. Mus npus muab qab.